Phungthluk bia dal 20 le dal khat caang hnihnak kan rel lai. Phungthluk bia dal 20 le dal khat caang hnihnak kan rel lai. Phungthluk bia dal 20 le dal khat caang hnihnak mikip nih mah le umtuning cio hi mah le mit cio ahcun a dik in hmuh a si. Sihmanhsehlaw lungthin cawi a thlaitu cu Bawipa a si. Phungthluk bia dal 20 le dal khat caang hnihnak ah a timi cu mikip nih mah le umtuning cio hi mah le mit cio ahcun a dik in hmuh a si ti a hmaan tuk cu mu. Kanmah le kan mit cio in cun ti a ṭha bik le a ding bik le a fel bik in mah le mah hi rak i hmuh a si. Mu a timi cu mikip nih a ti bak ko mu. Mah le umtuning cio hi mah le mit cio ahcun a dik in hmuh a si ti. Sihmanhsehlaw lungthin cuai a thlaitu cu Bawipa a si. Sihmanhsehlaw lungthin cuai a thlaitu cu Bawipa a si tiah a ti i tuzan kan chim dingmi thawngṭha tlangtar cu na lungput tinhmi kha a cuai thlai ti si la mu. Tuzan kan thawngṭha tlangtar cu na lungput nih ai tinhmi kha a cuai thlai tuah ti kha tuzan i kan chim dingmi thawngṭha cu a si lai ti kha van chim ka duh i cuai thlai cu kan lungpiang dih lai tiah ka zumh ko i mu. Na lungthin nih ai tinhmi, na lungput nih ai tinhmi kha cuai thlai ti kha tuzan i kan chim dingmi thawngṭha tlangtar cu si lai ti kha van chim ka duh i ka dawtmi hna, zeidah van chim rih ka duh ti si ahcun hi ai ṭialmi Pathian bia hi mi tampi nih hin i ken sawhsawh ding lawngah hin kan hmuh tawn mu. Bible ca hi khi ya kan ti la a cheu le bang cu Laitlang i kan rak um lio le bang ahcun ti an hrawl cung hna dawh an rak chiah ko cu mu. Bible bak hi an hrawl cung ah dawh an rak chiah ko cu. Le hrawl cung menmen chiah ding hei ti phun mu asilole zal chung chiah ding hei ti le kut lawngah i ken ding in ti minung tampi cu Bible hi a rak hmumi kan rak si. Asinain tuzan ah chim ka duhmi cu ai ṭialmi Pathian bia hi kan sawhsawh ding lawngah hrawl chiah sawhsawh ding lawngah mu kan zal chung i chiah sawhsawh ding lawngah le kan kut in ken sawhsawh ding lawngah hin kan hmuh ding a si hrimhrim lo ti hi a pakhatnak hngalhter kan duh hna. Zei ruang ti si ahcun kan piahtana le midang piahtana vialte phisin khawhnak ṭhawnnak a ngei ti hi kan hmuh dingmi a si ti kha van chim ka duh. Hi ai ṭialmi Pathian bia hi i kan sawhsawh dingah kan hmuh dingmi si lo i nangmah na piahtana siseh, na innchungkhur kha piahtana siseh, na pawngkam mu midang piahtana vialte harnak an tonmi vialte mu ṭawan a la khotu mu ṭuanvo a la khotu a phisin khotu mu a phisin khotu ṭhawnnak a ngei tiin Pathian bia hi hmu cang hna si ti hi tuzan ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. I kan sawhsawh ding lawng hmu ti hna hlah usih. Ka piahtana phisin khawhnak ṭhawnnak a neimi bia a si timi tu in Pathian bia zohṭi cang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun nihin ah hin minung tampi nih cun mu an Bible kha khi an thinlung ah i chiahnak hmanh in mu an inn cabuai cungah hi ti bantuk mu an bek bantuk khan an i chiah tawn. La taktak la ngaingai ti ahcun kan thinlung tu ah hin Pathian bia hi kan chiah dingmi kha a si ti kha tuzan zongah hngalhter kan duhmi hna cu si. I cucaah cun cu hna lakah cun nei tel ve sual maw? Hrawl sawhsawh a chiami, zal sawhsawh a chiami, mu kut in ei ken sawhsawhmi ah nei tel ve sual maw? Asiloah hi Pathian bia ka piahtana vialte phisin khawhnak ṭhawnnak a nei ti kha dah na zumh i hi Pathian bia hi na thinlung ah dah a chiami na si ti kha tuzan zongah i hal cio hna sih. Zei bantuk mu, zei bantuk zawn ah khan dah kan i tel timi kha pumpak cio zong i hal hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu a taktak a ngaingai tiah cun Salm 119 ah mu Salm 119 kan rel ahcun zeitinti Salm caṭialtu nih Bawipa a ti cu nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kai chiah hna ti ka kut ah kai chiah ti bak lo hi mu. Zeitinti Salm caṭialtu nih cun Bawipa nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo mu Bawipa nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na bia cu ka zal ah kei chiah ti lo ka hrawl ah ka chiah ti lo ka kut ah kei ken ti lo nangmah cungah sualnak ka tuah nakhnga lo na nawlbia cu ka lung chungah kei chia tiah ti mu na nawlbia cu ka lung chungah kei chia tiah ti cucaah cun sualnak kan tei khawh nakhnga dingah hin Pathian bia hi kan thinlung chungah hin a chia hrimhrimmi kan thinlung chungah bia hi a camtermi kha kan si hrimhrim a herh. A taktak la ngaingai tiah cu mu voikhat cu kan pastor nu nih khin thawngṭha a chim cu thawngṭha a chim la timi cu ka nunnak ah khin harnak tampi ka rak tong i nun huam ti lo tiang dirhmun hmanh ka rak phan a ti. Ma cu lio cun pastor pakhat nih thawngṭha a rak chim i thla a cammi cu Bawipa nih a dawt hna timi te khi very simple bak si ko cu mu a simple khawh ning cu ti thla a cammi kha Bawipa nih a dawt hna timi te bak a chim ti ma cu bia te bak cu ka thinlung ah hin khi ka chiah ti le ka thinlung ah cu bia cu ka camter ti le aw Bawipa nih thla a cammi cu amah sin i thla a cammi cu a dawt hna tiah timi bia cu he tiah ka ruat a ti mu ka thinlung ah khan ka chiah i he tiah cucu te cu ka ruat a ti aw kei hi dawt a herh tukmi ka si mu a hlei in Bawipa nih a ka dawt a ka dawt ahcun zeitluk hin thlamu ka nunnak hi a hlawh a va tin hnga timi ka ruah bak in khan macu bia te nih cun Bawipa hmai ah a ka kunter i Bawipa hmai ah thla a ka camter i thlacam thlacam nu ka ti hna cu ti thlacam nu tiang in kei chuah nak hi a si timi te zong kha voikhat te ah khin thawngṭha a chimnak ah khin tette a khan balmi te kha tuzan zong ah hin van in hrawmh ve hna kha kan duhmi hna cu si. Cucaah tuzan caan zongah zeidah van chim rih ka duh ti si ahcun ceunak a simi Pathian bia in kan nunnak kha kan i hlet lengmang a hau mu. Hi ceunak a simi Pathian bia in kan nunnak kha kan i hlet lengmang kha a hau. A ruang cu mu taktak le a ngaingai Mi nih an i hmuh ning kha mi nih an i hmuh ning in si loin cun nangmah le nangmah nei hmuh ning zong in si loin Pathian bia nih zeitindah an ti timi ning in khan na nunnak kha nei hlat hrimhrim ka hau. Nin minung tampi cu kan nunnak kan i hlat dan khi kanmah le kanmah in kan i hlat pakhatnak pahnihnak ah midang nih a kan hmuh ning in khin kan i hlat tahchunhnak ah midang nih na ṭha tuk a kan ti ahcun kan i zumh cun na ṭha lo tuk a kan ti ahcun kan i zumh fawn mu cu a cheu cu midang chimmi zong khi biapi ah kan chia lem lo mu kanmah le kanmah kan i hmuh ning khan khi bia kan hei khiah ko Nain tuzan ah chim ka duhmi cu nangmah le nangmah nei hmuh ning in na nunnak kha i hlat kan ti lo. Midang nih an i hmuh ning zong in na nunnak kha i hlat ka ti lo i tuzan ah cun Pathian bia a simi ceunak a simi Pathian bia in na nunnak kha van i hlat ṭhan ti kha tuzan ah Jesuh min in sawm ṭhan kan duhmi hna cu si. A ruang cu atu kan nunning mu atu kan nunning in ti ko ahcun mu minung hi a ṭhami kan lo ti lenglei zohnak bantuk in cun ti a ṭhami kan rak lo ngai na te khin kan rak thla kan rak ṭha thlu lo mu a ṭha ngaimi te kan lo nan kan rak ṭha thlu lo cu cucaah cun makhat khan lenglei zohnak lawng in kan kal a si ahcun mu lenglei lawng ten a kalmi ah kan i chuah ko lai. Mu tahchunhnak ah tunai ka van chimmi ka upa kong zong cu mu a aw a nemmi in khan khi zei kan ti la lenglei a aw chuah in khan ka zoh sual bak le asinain a ka hlen bak ko cu mu le kei chim duhmi cu minung hi lenglei in hin cun kan sinak hi rak thuh khawh tuk si mu lenglei a ṭhami lawh ngai i chunglei i rak ṭhat lo khawh tuk kha a rak si timi te kha tuzan zongah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun kan nunnak hi Pathian bia tu in ai hlatmi si hna usih, ai dothlatmi si hna usih ti kha Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu mu minung nih hin kan tuahmi an zoh. Minung nih cun kan tuahmi an zoh nain Jesuh nih cun zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha a zoh. Minung nih cun na tuahmi an zoh. Sinain Bawipa Jesuh nih cun zei bantuk lungput in dah mu na tuah timi kha a zoh khah. Tahchunhnak ah biakinn na thianh dih hnga mu. Biakinn bak hin na van thianh dih hnga le mi nih kan i hmuhmi cu biakinn na thianhmi he tiah mu nei pumpekmi kha kan hmuh khawh. Asinain Bawipa nih cun biakinn na thianhmi hmanh kha zei bantuk lungput in dah na thian ti kha a zoh. Minung nih cun ah a fel tuk ee mu biakinn bak a lahkhah pek lo bak in a thianh ko ee mah bantuk pumpeknak hi pei a mak tukmi si cu tiin kan ti khawh. Asinatein Bawipa nih cun ai pumpemi pa kha a tuahmi lawng kha a si ti lo i a tuahmi hnulei i a lungput kha Bawipa nih cun biapi deuh ah a chiahmi cu si. Mu tahchunhnak ah kha biakinn a thianhtu pa nih khan Bawipa a dawt ruangah maw biakinn kha a thianh asiloah mi nih hong ka hmu hna sehlaw hong ka thangṭhat hna seh ti a duh ruangah dah a thianh ti kha nang le kei cu kan thei ti lo cu. Minung lungthin cu Bawipa lawng nih a theih cu. Mu mah ca zoh hmanh u nin ah minung tam Khrihfabu ah khin na hmuh len hna lai. Tahchunhnak ah mu a cheu cu a herhmi zawn te ah khin an i pumpe. An i pumpe mi kha member vialte nih thei seh ti an duh cu. Mah khan nih khan a langhter mi cu Bawipa cah kan tuah an ti ko nain anmah thangṭhatnak hmuh duh ruangah khan an rak tuah deuh. Sinain Bawipa an dawt ruangah a tuahmi hna cu mi an theih le theih lo kha an buai lo. Mu Bawipa nih a theih cu a za an ti. Kha nai tiah khan khang ko la mu kan unu pakhat nih atu i bia an sak dingmi ca hin bia an saknak ding ca thong 20 RV cawknak ding ca thong hra cun a herh dingmi cawknak ding ca thong nga a rak ṭheh tlang ah a rak ṭheh i a timi cu Bawipa nih a ka theihpiak mi hi a za ko cang a ka ti. Mu khi mah min te khi ṭial si cu ti thawhlawm nan thawhmi zong khi nan min nan ṭial cu nan min khi kan ṭial cu mu a timi cu ka min zong ṭial hau lo a ka ti. Aw ka min zong ṭial hau lo. Bawipa caah mu Bawipa nih amah caah tuah khawhnak kha amah Bawipa lila nih a ka pekmi si ko ca khan a hau lo a ka ti. A tlawm lo cu ka dawtmi hna. Mah cucu motor cawk an herh tuk nain motor ai cawk hnga ding tu kha cawk hmasa loin Bawipa rianṭuannak ca tuah khan a rak i pumpek hmasa mi kha si. Asinain a min hmanh kha ṭial a duh lo. Okay. Ka van lau pah mu. Nina minung tampi cu tlawmpal te Khrihfabu caah ti mu kan tuahmi hmanh khi pastor le chairman secretary hna nih mu thawngthanhnak ca nih an van thanh lo bak ah khin cun ti ya a philh hoi maw hei ti bantukin mu. Makate kha zeitik ah dah an van chimh la le kan kut an kut khi an kut an van bek la ti te hna kan i ruah cu mu zoh hmanh u ka dawtmi hna Christmas ah Christmas kha cu um rih seh ka tonmi kha Christmas si deuh lo thawh ṭhan si Khrihfabu pakhat ah thawh ṭhan crusade ka va tuah Ka va tuah i family pahnih nih Khrihfabu kha thawhṭhan an tuahpiak hna. An tuahpiak hna i thawhṭhan ni bak ah khin roca an pek hna. Khrihfabu nih cun cu thawhṭhan a tuahpiakmi family pahnih cu roca an pek hna. Thawhṭhan a tuahpiaktu hna dawng nih cu roca ngan bik an pek hna. Kei kha thawngṭha chim ka si. An i lak bak ve ko ee. An hong le ti roca bak cu an i lak ko. Aw ka ruah le thawhṭhan an tuahmi hi Bawipa an dawt ruangah maw? Mu Bawipa an dawt ruangah maw an tuah hnga? Asiloah mipi sinin roca pek le thangṭhatnak hmuh tuah man tuah hnga timi hi kei cu ka thei lo. Mu ka thei lo na Bawipa nih cu a theih. Bawipa nih cun a theih. Cu ahcun A van pek dih bak ah khan an van tang ta rih le roca na kan pek le kan i lawm tuk an ti rih cu. Kha ni hna hin minung nih cun an tuahmi kan hmuh nain an tuahmi kan hmuh caah kan thangṭhat hna si lo maw? Kan upat hna, kan cawisan hna. Asinatein Bawipa Jesuh nih cun na tuahmi kha zei bantuk lungput in dah na tuah timi tu kha Bawipa nih cun biapi deuh ah a chiahmi a si. Na tuahmi nak hmanh in na tuahmi lungput kha biapi deuh ah a chiahmi a si ti kha tuzan zongah nan sinah hngalhter kan cu si. Rawl kan ulh hmanh ah a si cu te. Thla kan cam hmanh ah zei bantuk lungput in dah rawl kan ulh? Zei bantuk lungput in dah thla kan cam? Mah pei a biapi cu ka dawtmi hna. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih cun kan lenglei tuahmi nakin zei bantuk lungput in dah kan tuah timi kha a zoh. A ruang cu lenglei langh ning cu hlen a hmang tawn. Mu lenglei langh ning cu hlen a hmang tawn. A hmaan lomi phichuah a tam tuk mu. Lenglei menmen in bia na khiah ahcun nei palh lengmang ko la. Hi ka hin tlangval nan um ma tu hi? Tlangval nan um ko ti kai lawm tuk. Tlangval nungak te nan um ma? Eh, nungak cu nan um lo. Tlangval lawng nan um. Mu, tlangval lawng nan um. Mu, tlangval zong zeidah thazaang pek kan duh hna ti si cu mu. Nupi na ṭhit lo cu mu. Nupi ca zong ah hin mu. Ai, amah a niam le si hong ka tabak hlah u mu. Khi lenglei i mu mit a van hlang colhmi ti ai dawh ngaimi a pumrua ṭha ngaimi mu lenglei zohnak mit hlang colhmi maw va duh colh sual hlah ci mu a ruang cu mui hi hlen a hmang kho cu cun lenglei mu lenglei langh ning lawng in mi kha na duh sual hna ahcun tampi thil nei palh khawhmi thil tampi um mu mah caah cun Nupi ca hmanh ah hin lenglei voikhat zohnak men in biakinn khiah ding a si lo timi te kha tuzan zong ah hin thazaang pek kan duhmi hna cu si. A ruang cu pa hi cu mui le pum te kha cu nan van zoh hmasa bikmi te si ca kan mu. Mah ca khan kha bantuk zawn te zong ah khan lenglei Langh ning cu hlen a hmang, a hmaan lomi phichuak kha tampi a chuahter tawn ti kha van chim ka duh i cuticun zohhmanh u minung tampi i innchungkhur ah siseh mu pehtlaihnak zong ah siseh nu le va karlak zong siseh cu lenglei langh ning in thil tampi kan tuah caah khan cu nih cun a kan pialter lengmang ti kha van chim ka duh. Nan khi pumpak in ti crusade bawipa nih a ka thlahnak tete zong khi a tam pah tikah khin ti a nu zong nih an ka ti mi hi pa zong nih an ka ti eh ka hmuh le vai ka mit a ka lak tuk le mu kan van i um taktak le a si lai sai lo timi khi pa zong nih an ka chim nu zong nih an ka chim a mui zohnak bantuk si lo a fim lo ko ning a timi zong khi Le kai chim duhmi cu lenglei zoh ning in nupi hna na kawl sual ahcun nei palh khomi a si ti kha chim ka duhmi cu si. A ruang cu lenglei langh ning cu hlan a hmang ko ti kha van chim kan duh hna. I, zoh hmanh u law minung nih cun minung nih a tuah khawhmi khi kan hngalh. Ah anih nih cun mi hi a tuah khawh la, mi hi a tuah khawh la timi cu kan hngalh. Asinain cu asinain mu Jesuh nih cun an thinlung umtu ziaza hmanh khi dawh hngalh dih cu. Bawipa Jesuh nih cun kan lungthin mu kan ziaza umtuning hmanh khi Bawipa Jesuh nih cun a hngalh dih. Kha tahchunhnak ah Luka kha van kau ta hmanh u sih. Kha zohhmanh u mu. Mah ah khan ti zeitluk na Bawipa Jesuh hi hlen khawh a si lo zia mu kan lungput kan umtuning zong a rak hngal dih tu a si zia kha caang 20 in caang 20 le caang ruk kha ka van rel hmanh lai. Luka dal 20 caang 20 in caang 20 le caang ruk ka van rel hmanh lai. Cucaah caan remtu kha an bawh i Mingiatu an thlah hna. Zumh awk tlakmi bantukin nan i umter lai i bia nan hal lai. A bia kha tlaih nan i zuam lai i cu a bia cu nawlngeitu mangki bawi sin i phakpi ding ca i sonhtlerhnak ah kan hman lai an ti hna. Cun mingiatu hna nih cun Jesuh cu an thawh i, Saya na chimmi le na cawnpiaknak hi a hmaan tiah kan hngalh. Ahohmanh an hmai na zoh hlei fawn hna lo. Pathian nih minung ca a herh a timi biatak kha na cawnpiak ko hna. Zoh hmanh u an timi a ṭhat khawh ning hi mu. Bawipa Jesuh an chimhmi a ṭhat khawh ning hi. Cucaah cun kan chim tuah. Rom siangpahrang sin i ngunkhuai pek hi kan phung he ai ralchanhmi a si maw si lo tiah an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih an zernak cu tleng lakin a rak hmuh ṭung i cucaah cun a thawh hna i ngun tangka phar khat in ka hmuhsak tuah u aho hmai le min dah a cuang tiah a ti hna. Annih nih siangpahrang hmai le min a cuang tiah an leh. Cucaah Jesuh nih a thawh hna i a siah cun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang ka pe ko u, Pathian ta a simi cu Pathian ka pe ko u tiah a ti hna. Cuticun zapi lak i tlaih an i zuamnak cu pakpalawng ah a cang i a lehnak hna cu an khuaruah a har i dai tein an um tiah a ti kha. Zoh hmanh u mu ka dawtmi hna. Bawipa Jesuh bak kha foih an timh cu mu. Bawipa Jesuh bak kha foih an timh le he ti an thangṭhat kha aw. An timi cu zeitin an ti zumh awk tlak bantukin an i umter cu mu. Mingiatu kha an thlah hna i zumh awk tlak bantuk an i umter i bia bia an hal mu. An timi cu zeitindah an ti? Saya, na chimmi le na cawnpiaknak hi a hmaan tiah kan hngalh. Ahohmanh an hmai na zoh hlei fawn hna lo. Mu Pathian nih minung ca a herh a timi biatak khan na cawnpiak ko hna. An timi kha a ṭhat khawh ning cu a mak si natein an chimmi kha zeitluk hmanh in ṭha sehlaw an i timhmi lungput a ṭha lo ti kha Bawipa Jesuh nih hngalh. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun zeitluk biaṭha chim kan i timh zongah mu biadawh chim kan i timh zongah hin kan lungput cuai a thlaitu hi Bawipa a si ee. Zeitluk hmanh in biaṭha chim ko mu zeitluk hmanh biadawh dawh khi hei chim ko law na lungput kha Bawipa nih a zohmi cu si ee. Bawipa nih an lungput kha a hngalh i a ṭhuat colh hna cu mu. Cucaah cun ka dawtmi hna mu biadawh chim le mu khi zei kan ti la kan lungthin a um lomi chim te hna kha Bawipa caah hin biadawh Bawipa caah khin fihnung an si timi te kha tuzan caan ah nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun minung nih bia an chimmi an chim tikah mu Jesuh nih cu an i tinhmi an lungput kha an vel hle maw asiloah a tak dah a si ti kha a hngalh khawh. Na minung tu nih cun ti Mi nih a kan timi vel he zong hi kan i zumh lengmang ko hi aw. Voikhat hna cu kan chim ta hna la mu. A luan ciami kum thum ah si. Crusade ka rak kal i an Khrihfa upa te nih khan ah tutan na kan cawnpiakmi cu a ṭha tuk le an ti cu mu. Hmai kum na ra ṭhan la an ka ti. An ni kei zumh. Kei hi chimmi paoh kei zumh cu. Kei zumh le ka chiahpiak hna, ka sike cual ah khin ka chiahpiak hna. Na an ka sawm ti lo. Midang nih an ka sawm. Ase anmah kha an ka chim hmasa mi an si caah khan ah anmah nih no an ka ti hlan hi cu ka ti. Mah khan anmah kha ka hal ngam ti hna lo. Anmah member he an member pakhat khat he bia kan i ruah le ei sama min ku thla rak kan campiak tukum cu nikum kha nangmah kan i sawm cang le tukum cu amah khi kan sawm thla rak kan campiak ve tiah ruah lo pin a rak ka chawnh le kei chim duhmi cu mu minung cu ti an chimmi kha vel hle maw a si biatak dah a si ti kha kan hngal lo kan hei i zumh bak ko cu mu asinatein an rak ka timi kha an rak i biatakmi si lo i vel hle tu kha a rak si mu zohhmanh u vel hle kan thiam tuk cu vel hle kan thiam khawh ning khi mi te hna khi kan zoh hna lai ai na thil hruk cu nei rem khawh ning kan ti lai tlawmpal a kal ah cu tluk thil hruk thiam lo cu dah kan ti cu mu ke vel hle kan thiam khawh ning ti vel hle kan thiam khawh ning kha ka chim duhmi cu si le mah khan nih khan ai zumh khawh cu na timi khin nih kha ai zumh khawh cu mu asana Jesuh tu cu hlen khawh si lo bia kan chim tikah in biatak man chim vel le dan chim timi cu Bawipa Jesuh i hlen khawh si lo ti hi tuzan ah ka chim duh cemmi si mu Jesuh na hleng kho lai lo zeitluk man na kan bia ṭha chim i tim lo na thinlung a hmutu Pathian a si ti kha van chim ka duh kha ka dawtmi hna phungtluk bia dal hlei ru kha van kau rih hmanh u sih. Phungthluk bia dal 16, phungthluk bia dal 16, phungthluk bia dal 16 caang khat in caang thum tiang ka rel lai. Minung nih khua cu an khan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian a si. Na tuahmi cu a ṭha dih na ruah ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih naa timhmi na lungthin cu a hngalh dih. Na tuahmi vialte cu Bawipa sinah pe law na khuakhannak cu a tling ko lai. Zohhmanh u, phungthluk bia dal 16 caang hnihnak ah a timi cu na tuahmi kha a ṭha dih in na ruah ko lai ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih naa tinhmi na lungthin cu a hngalh dih ti. Nangmah nih cun na tuahmi hi a ṭha dih na ruah ko lai nain nai tinhmi na lungthin cu Bawipa nih a hngalh tiah a ti mu. Cucaah cun ka dawtmi hna, thil ṭha kan tuah kan ti ko na te mu, thil ṭha kan tuah kan timi hi na lungput nei timhmi a hmaan lo cun thil ṭha si lo, makha philh hlah usih. Zeitluk Bawipa caah kai pumpe ko, thil ṭha ka tuah ko, mi sifak zong ka bawmh ko hna, ngakṭah zong ka cawm ko, mission zong ka thlah ko tiah thil ṭha ka tuah ko na ti lai nain nai timhmi na lungput kha mu a ṭhat lo a si ahcun kha kha thil ṭha kan ti kho lo timi kha tuzaan zong hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun mu ka dawtmi hna philh hlah usih mu. Mi thil na pek hna hmanh ah khan na thinlung bia i hal ta. Kai lawm tuk an i ti duh ruang maw na pek, na zaangfah le na dawt ruang dah na pek? A hlan ah cun ti keimah hrimhrim hi ka rak si. Tahchunhnak ah khin coffee ka van dangh hna la le kai lawm an ti lo bak ahcun dangh an phu ti lo ka ti. Kai lawm ti hmanh an hngal lo, dangh an phu ti lo ka ti. Ka van i ruah ṭhan le Bawipa hmai bak ah sual ngeih chin thla ka cam. A ruang cu kai lawm an ti le ti lo kha keimah nawl si lo, anmah nawl si. An duh an i lawm la, an duh lawmh lo, anmah nawl bak si cu mu. I ka ruahmi cu aw coffee ka danghmi hna hi ka lungput pei rak hmaan lo hi timi kai hngalh. Kai lawm timi te pei mu an sinin theih ka duh caah khan ka danghmi hna si ko i ka dawt ruang hna rak si ṭung lo timi kha ka van i hngalh ṭhan na Bawipa ka ngaithiam. Ka tuahmi ah hin dawtnak ai tel lo ahcun pakpalawng lawng te kha Korin chungah ti ko cu na tuahmi kha zumhnak ai tel lo i dawtnak ai tel lo cu pakpalawng lawng te si ko cu. Mah caah cun ti kan tuahmi hi thil ṭha kan tuah kan rak ti ko zongah hin mu dawtnak ai tel maw, zumhnak tuahmi kan si maw, dawtnak tuahmi kan si maw timi kha kan tuah hlan ah kan lungput kha i hneksak hmasa hna usih timi kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ka pek hna lai i lawmhnak an chim lo zongah mu a poi lo, lawmhnak an chim le chim lo kha biapi si lo mu. Jesuh Khrih nih a ka dawtnak kha a cungah hin ka langh ve awk si ko timi lungput in maw na tuah, zei bantuk lungput dah na tuah timi kha kan thinlung kha Pathian bia ning in i hlathlai lengmang hna usih. Kan thinlung kha a cuai thlai lengmang hna usih timi te kha tuzan ah Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Zeruang thinlung hi a zer tuk. Jeremiah dal 17 ka van kau rih hmanh usih. Jeremiah Jeremiah dal 17 kha lungthin a zer khawh ning cu kan zoh hmanh la mu caang 9 le caang 10. Jeremiah dal 17 caang 9 le caang 10. Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiang in a zaw cang ti. Lungthin hi zeizong vialte nak a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiang a zaw cang. Bawipa nih minung ruahnak cu ka dah dih i an lungthin cu ka zet dih. An tuahnak nih a phut ning in le an ziaza ning in ka cham hna tiah ti. Bawipa nih minung ruahnak cu ka dah dih i an lungthin cu ka zet dih. An tuahnak nih a phut ning in le an ziaza ning in ka cham hna tiah ti mu. Atu ka van relmi mu Cathiang nih hin zeidah a kan hngalhter ti si ahcun Pathian nih hin kan thinlung vialte a hmuh dih i kan i tinhmi vialte hmanh khi a hngalh dih timi kha tuzan zong hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah cun na tuahmi kha si loin Bawipa nih cun zei bantuk lungput in dah na tuah, zeidah nai tinh taktakmi a si timi te kha Bawipa Jesuh nih cun a hngalh. Cucaah cun i ralring hna usih law kan tuahsernak hnulei i a ummi kan lungput te kha a cuai thlai lengmang hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. A ruang cu na lungput hi a biapi tuk mu. Na lungput hi a biapi tuk mu. Kha Pathian nih cun zeidah na tuah khawh ti nak hmanh in zei bantuk dah na si timi khi biapi deuh a ruah mu. Bawipa nih cun zeidah na tuah khawh mu, zeidah na tuah khawh timi nak hmanh in zei bantuk minung dah na si ti hi biapi deuh. Cucaah cun zoh ca Lai lei ah khin an fapa le ca i nupi an kawl ah khin a ngandam maw, lo a thlo kho maw, thing a phur kho maw ti bak in rak zoh i nupi rak ṭhi si cu an rak ka chimh lo mu. Ha na inn i ai bat mi te nak an rak duh hna lo cu lo a thlo kho sual hla lo thing a phur kho sual hla lo ti mu. Le ka chim duhmi cu mu minung nih cun an tuah khawhmi kha zeidah a tuah khawh hi nu nih zeidah a tuah khawh hi pa nih zeidah a tuah khawh mu nu le pa tampi an si ko cu mu ha ani khi cu tangka a kawl kho le ka fanu nih a vat ahcun a an i lawm la mu duh zong duh lo bak in ti tangka a kawl kho le anih khi a ṭhawng le a vat ahcun ai lawm la ti an ruah cu mu an tuah khawhmi khan an zoh cu nain ka dawtmi hna Bawipa Jesuh nih cun na tuah mi kha mu zeidah na tuah khawh timi nak hmanh in zei bantuk minung dah na si timi kha biapi deuh a chiah. Cun philh hlah. Pathian nih cun zeidah na tuah khawh tinak hmanh in zei bantuk minung dah na si? Zei bantuk lungput dah na ngeih? Zei bantuk ziaza dah na ngeih timi kha biapi deuh ah a chiah ee timi te kha philh hna hlah usih ti kha tuzan ah Bawipa Jesuh nih sawm kan duh hna. Cucaah cun zoh u law Pathian nih a rian ṭuantu ding a kawhmi pawl khi zoh hna hmanh u. Pathian nih a hmanmi tampi khi zoh hna hmanh u law mu minung lei cu santlai lo tete timi khi dawh an si hna cu. Minung le zeihmah tuah kho lomi tete tampi an i tel mu an dihlak in ka ti lo mu. Le cu nih a langhtermi cu Bawipa nih cun zeidah an tuah khawh timi nak hmanh in zei bantuk minung dah an si ti kha biapi deuh ah a chiahmi cu a si. Zei ruangah? Na tuahmi nak hmanh in kha na tuahmi kha zei ruang dah na tuah timi kha Bawipa Jesuh nih cun a chim deuhmi biapi deuh i chiahmi kha si. Ka dawtmi hna, na van ni cu mu le kan nih nih cu na nihmi lawng kan i hmuh. Nain na nihmi hmanh kha zei ruang ah dah na nih timi kha Bawipa nih cun a zoh. Voikhat cu minung hi zia hi thuh khawh si lo te ka hawile he bia kan rak i el. Ka thinhang tuk le ka ni thluahmah. Le mah kha ka nihmi kha taktak ahcun kai lawmh i ka nihmi si lo. Ka thinhang tuk le ser le in ka nihmi hna si. Le annih nih cu mah kha a dam hi an ka rel. Mu a ṭhami an ka rel nain zei bantuk lungput in dah ka nih timi tu cu Bawipa sinah kai thup kho bak lo. Kai thup kho bak lo. Ka hawile nih cun mah kha a ṭha ngai rua ti an ka ruah men lai nain ka nihmi kha ser lei nih si cu. Cucaah cun ka dawtmi hna Pathian hmai ah hin kan thinlung hi i hlet lengmang ko hna usih ti hi Jesuh min sawm kan duh hna. Kan lungthin kan lungput hi daithlanh hrimhrim hna hlah usih. Mu a ruang cu kha nai tinhmi nih khan na nunnak kha an hlen khawh mi a si. Thil ṭha na tuah men ko lai nain cu hnu lei i nai timhmi lungput kha na palh a si ahcun na tuahmi cu a thimi tuahsernak a si, a nungmi tuahsernak si lo. Cucaah cun ka dawtmi hna kan lungput kha a cuai thlai lengmang hna usih. A donghnak ah Genesis dal ruk kau ta hna usih caang nga na. Genesis dal ruk caang nga. Genesis dal ruk caang ah Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung ruahnak ṭhalo lawnglawng kha a hmuh tikah ti. Bawipa nih minung cu khuazakip ah an ṭhat lo tuk hringhran le an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng kha a kha a hmuh tikah tiah ti kha na van hmu kho maw ka dawtmi hna? Atu cathiang kan van relmi ah khan Bawipa nih cun na chunglei kha a hmu tiah a ti mu. Bawipa nih cun na chunglei kha a hmu. Minung cu khuazakip i an ṭhat lo tuk hringhran le ti an lungchung cu ruahnak ṭhalo lawnglawng a khah kha a hmuh tikah tiah ti. Cu nih cun Bawipa nih hin kan lungchung hi a hmuh ti kha philh hna hlah usih. Amah sinin kan i thup kho lo. Ahohmanh Bawipa sin ai thup khomi kan um lo. Pathian hi a kan hngalh dih. Kanmah le kanmah kan i hngalhnak hin Bawipa nih a kan hngalh deuh. Cucaah Bawipa hmai in kan zam kho lo. Pathian sinin kan i thup kho hrimhrim lo hi mu. An lang dih hirhiar ko. Kan ruahmi hna le kan lungput hna cu an lang dih hirhiar ko. Cucaah a thli tein khua na khanmi zong a hngalh dih mu. Nai chuahpimi na lungput zong a hngalh mu. Atu lio te i na thinlung zong a hmuh. Atu lio te i na ruahmi zong hi Jesuh nih a hngalh ko. Cucaah cun ka dawtmi hna zeitindah Bawipa Jesuh umpinak chung in cun khuazei in dah kan i thuh khawh lai? Mu, nangmah cu Bawipa mit tangah a ummi na si. Nangmah cu Bawipa mit tangah ummi na si. Cucu pei Joseph nih cu a theih tuk cu. Mu, Potiphar nupi nu nih ih dingah he tiah a sawm lengmang zongah khan mu. A vapa nih hong ka hmu hmanh hna hlah selaw Lianngan bik Bawipa nih a ka hmuh timi kha pei a rak hngalh peng cu. Cucaah cun Bawipa mit tangah ka um timi kha Joseph nih cu a rak hngalh mu. Philh hlah usih. Pathian mit tangah ummi kan si. Bawipa mit tangah ummi kan si i kan lungchung le kan ruahnak hmanh khi a hmuh dik cikcek i a hngalh dih cikcek. Cucaah cun Bawipa sin khuazei in dah kan i thuh khawh lai mu. Cucaah cun Ka dawtmi hna, Bawipa nih cun mi zeidah na si le ahodah na si ti le zei bantuk dah na si te lai ti khi a hngalh dih. Bawipa nih cu ka nolh lai mu. Zei bantuk minung dah na rak si ti zong kha a hngalh. Mu. Atu ah zeidah na si ti zong a hngalh. Hmai le khin zei bantuk dah na si kho te timi tiang khin Bawipa nih cun an hngalh dih cikcek ee. A hlan ah zei bantuk minung dah na si ti zong an hngalh. Atu lio ah zei bantuk mi dah na si ti zong an hngalh i hmai le khin zei bantuk te khin zei bantuk tiang khin na va si kho timi zong a hngalh dih cikcek. A kan hngalh dih cikcek. A kan sertu a si caah hin a kan hngalh dih cikcek i kan i thup kho hrimhrim lo. Cucaah kan lungthin tu kha a cuai thlai lengmang ko hna sih. Bawipa thluachuah tling hmuh kan duh ahcun kan thinlung hi a cuai thlai lengmang hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun ka dawtmi hna, hi ka thlacamnak tlang i kan ratmi zong hi a ruang i hlat tuah hna usih. Mu, zei ruang ah dah Immanuel Prayer House in ka rat? Zeidah kai tinhmi si? Zeidah ka lungput a si ti ka philh hna hlah usih. Kan hnu ah luan ciami caan ah khin mah thawngṭha hi ka chim cu ka chim i khi atu cu kan i ṭhen cang hna le ti kan hawile miphun dang nih khan holh leh an rak si le ka dawt nih ka holh a leh tikah khan an rak theih ve cu mu. Ah vai tuzan thawngṭha na chimmi kha an ka ti cu aw ka ti le atu ah hin mi pakhat hi thlacamnak tlang ah a ra ve an ti cu mu. Le anih a ratmi kha cu an ti a ruang um an hei ti cu aw zei bantuk ruang ti le mi tlang hlathlai dingah in a rak ra an ti mi tlang i zei bantuk pungsan tle a si timi hlathlai dingah thlacam dingah le rawl ding a rami si lo hi tlang hlathlai dingah in a rak rami si tiah kan an ka chim la kai chim nan nih cu nan sa hrimhrim la lo ti ka zumhnak ka ngei ko hlathlai phu lo tuk mu caan pek le tangka tampi pek i hi tlang na hlathlai ding kan a phu bak lo mi si mu nak cha khan cun te cucaah i hal to ko hna si mu hi ka thlacamnak tlang kan rat mi zong hi zei bantuk ruang ah dah kan rat zei bantuk lungput in dah kan rat Pathian nih cun kan thinlung a chung a ummi le kan lungput le kan lungput hoih ning in Bawipa nih cun kan thlacam zong kha a kan leh lai. Mu kan thlacam zong kha a kan leh lai. Bawipa hi ton duh taktak ah na ra maw? Nun thlen duh taktak ah na ra maw? Bawipa aw theih duh taktak ah na ra maw? Luat duh taktak ah na ra maw? Zei bantuk lungput tein kha hika hi na rat timi kha i hlat hna usih law na lungput a hmaan ahcun nai timhmi a hmaan ahcun Bawipa nih na thlacam an leh lai i amah sin thluachuah tling zong kha na hmuh ko lai ti kha tuzan ah kan tukmi siseh law.